ke phalam the kenili thi hek pen si rada phan pachini ko la si rada phan kapanong si puthot nili dak pherang ke mai ke pha asi pini apharang ke amai ke phalam the bangala phelo je borpothar police station long inut abang phu case ki pia puthak la si alangli case ki pia bang petitioner bang ke amen ke la phelo mohan prasad lake director number nodi tea company limited alangli director lo lasi alangli case ki pi penang bang thom pli bang sona bang phudo lasi la bang song bong pen ilitum kaching hon nai lo kar biang long a cem tuliram rohang akehai alangli phan tak dak case ki pi pondoko lasi la so alam the phasi ni li franke mai ke pha lasi alam the bangala phelo je ladak alangli যেটো মোহন প্ৰসাদ ডাইৰেক্টৰ লা নম্বৰ নদী টি কোম্পানী লিমিটেড টু আলাংলি বাং কেছ কিপিকে 30/10/2020 আছে আলাংলি কেছ কিপি আলাম ফে বাংলা ফেলো যে আলাংলি সা গার্ডেন বাং আবাগিসা বাং ইনুত সাম রক্তিম হাজুরিকা পু নাম দুন দে রক্তিম হাজুরিকা পুসি আলাং লং কে নাম দুন পুসি আলাংলি বাং কাগজ পত্র কাছে বনাই রক্তিম হাজুরিকা বাং লাসি হালাসো রক্তিম হাজুরিকা প বাং alangli ke jordum thuke ladak rubiram ronghang ake hai cm tuliram ronghang akorte phansi laso mane abagan ke jor pusi ladak ke tok alangli jitu ne roktim hajurika pu bange lasi laso alam bangke kali pusi la mohan prasad director bangke alangli tumphan lam hoy dakbor potha than along ki pilo lasi ladak las bangso along akodu thulang je ilitum kaching hona acm akehai tuliram ronghang aphanta ladak ka bondai pondu alangli phan ka bondai pon bangla phelo je hala so munit ka bondai ke la helo alangli abang a group dampen 29 arni laso a number nudi ati state abang kacerai damji jakong orang bang kacerai damji pusi alangli tuliram ronghang ke dam pusi ladak kes alangli phan ka bondai pon asi alangli men tadak kes ki pi pondolo nili moalu alang itu mana pi po la hello jet kes ki pi lage first information report lo fir lo la sidak aber ke tok dolo lake details of unknown suspected unknown accused with full particulars Sri Tuliram Ronghang cm Karbanglo Autonomous Council and others pusi daketok asi alangli phan ka bondai ki mane allegation ke wana mangke alangli jakong horang pen la so bagan long ka cerai damji pusi alangli ka bor i pusi alangli phan akoy ke wan akorte rubiram rohang amen pensi la so bagan ke endun pusi la dake ketok asi labang so alam bangke ahok kali pusi director bang dak case ki pilo asi labang so puthak nili ku pi posi ke wan ma je cm akehai tuliram rohang akehai nangli phan nili isi nangka kar juji mante nangli long banga chini ji alam thela phelo mante ako ki puja alam thela phelo kar banglong rat phan ka pachini ji je alangli bang cm akehai bang kopine alangli phan council against kaning je autonomous council against kaning je ahok alam kaning je la pen alangli phan dame ahok alam rara phan atheng nu ka peklang phlo tangte ladak kar banglong arat rti ke claim abang phu pengedang lok kapre asong atum phan dame ham phanga song tum phan dame nangli ken nep kangnang la puson si dak ke claim athet dak nili tum ke nili pengedang lok ke nili tum jakong horang nangli phan kache dan ji jakong tawe tangka maha pengedang lok thang tawe athet nangli ke ako kya kawe chota kali nangli bangke inut ing tang kring cm ningkan cap ki bom cm lo lasi nangli long ke jakong puke la ke nang ka mane ka chengbar dun puka lam si nangli lelo lasi dak nangli phan angkar jui bangke jen nangli nili tum phan ison baglo te nang puchot abangke chokche nangli nili tum ge ahok alam si kaning ye sta halalang alang li tum bang ko an si ahok hemala so lambang rada phan paklang nangji je ke damtang mohon chohan da nangli phan kang ton kang chila puson da do asi alang li phan pinian da ahem police ridam de lone nep ingnang ne lone mante nangli do igjoy lone la tanili tum chini dak delang la pen non puthot ako la mohon prasad phan nangli phan je kes nangi pi nangli phan mane lage cm plote kar byang long rada phan ki piat tenglo nangli phan akoy ke bang lasi alangli phan bang nangli ko sona sai si ki dengma la tanil tum rat chining tung lang la pen rada tum
isia tea garden along kin namdun pulotang te lake ala kalilo lake akuti kuti po lasi la puson ke claim etong dagni litum contractor asu pawedet aso contractor mande PT contractor awedet la pen bill ki pipedet ma la puson tong kaprek asai ke ding claim rong tong la son kawedet ma puta nilitum ke asap ne kahondek du koklu lasi la bang solam lasi rock team hajurika nangli korte phan longle ke jor la sok bagisa la pen mohon prasad phan nangli ko son asai si ke deng pon ma la tani la sini litum ga chini gang tunglo justimet pet pen la si dak khijan ilitum han chi pucho da bangke chok che pusi nili puji la si la son si kachini dun la isilo hoitu kachini ne taile tum kar banglong rat du ulang mani la si non la kiligapor election apor ahut nilirara phan kachuning riji ki pugang tunga bangke je nangli tumta hala alang li tuma phan asong tin phan si tame la party tin phan si tame nangli tum arjudu nikme je ili tum long in thiriat ni good governance nangli tum wan jima la bang nang che chak thek jima nang che chak tha la so bangke nangli tumta arjudu me hem break alam ta punang po se tame non ili tum kereng jawar sai ke development ke la hello la pot nang tum in thiriat pen claim ji punang che chak jima good governance wan jima la ta nang tum arjudu me la pen don rap kali kilang pacing bar nangi kilang sang nangi puta nang letum non ke do bonga sarkar phan ke nang letum arjudun melo asilada nili ako isi ke ninge pontu kang tungi la phelo tenzing rongpi joint secretary la revenue in charge lo alangli ke thek ceremony la ke hala alangli turu rongpi tu men chelang pen omor tu ben chelang pen mane bangga pota akit dinga vedet hala bangga akit chia vedet nangli ke council approval avelang pulason akoi wan pen dak pota lar et la krong philong ta pipe det la puson do la sinang le tumge thek sang lo por hala so bagi salong ta nang tum la ke council approval ave nang long leke nang tea garden ke la pen nang long akit dinga vedet akit chido chot e khajana la phelo pudang le tum bondai pen kopi polo alangli phan CM ke hai phan nang tum rap thek thidet ke dak la heme jangri phan ki dukela tum phan si chuhai un chot ma asi nang le tum lata rada phan than tha nang tum people so long le amen la thek thedet ke la ke nili le kan ye kalilo bor potha than dalong ki pi asarify ku pilo la ke akes aku pilo la si nang le tum tenjing rong pita turun rong pita nang tum lar pi dum da tha ne di tum ni rong ji athe kar byang long le la ana dang ke the si bang ka chirai pulo tangte nang tum ku people do clip ke la si dak an mo pen ki person heme jangre ki duke la phan chuhai un chot secretary ke nitum han akam avelu leke dorkar avelu leke asi la dake banga khai chulang dangan tanang tum chuhai ni asi la so kesa phuta sia ma ke hai phanta neli jining tung lo je nang li ko so si asai ke deng ma rock team hajurika mohon chauhan apen lap so mohon prasad aphat nam Barnodi di company limited director aphat nangli phan cash nang pidet la so putha ko an sin nang la sai ke ding pon ma pusi nili ga chini gang tung si pini la so phereng ke mai ke phai lo asi la lo idak la so long le long mane kachi rai dam ni por ni bangke ladak FIR teng bangke 29 October 2020 asi dak ke tokela phelo we have also come to know that it is on the basis of the above documents 1 and 2 tamane rock team pen rubiram rohang hala so teng pen rock team hajurika pen rubiram rohang teng 1 and 2 that Sri Tuliram Rohang the CM of the KCC had tried to take possession of the number Nodi tea state company on 29 October 2020 nasi hala rock team hajurika si la so bagan ke namdun pulo apen rock team hajurika bangke rubiram rohang Tuliram Rohang abong masike jor pusi la dake alang lige kache than la rock team hajurika bangi lasi hala daga bang CM itu ma CM bang Tuliram Rohang bangke lake ni bonga bagan mate ni bagan pusi hala dak kadok hol dami fan 29 ni damlo a groupen la dake tok alam dake tok atenge lasi hala so puthak hala bangke cash piderlo je hala jitu mohon prasad ke cash pidelo director ke la so alam ke kali company a ek along ta lake kaduk awi la daga nom sa teng kali company ek long ta kali asi lake chokchi aso inside nangi pusi alang li phan la bor pothar athana cash ki pidamlo la pendak case adhara bangke la phelo case number 7420 under section 447 419 420 468 471 IPC dated 31/10/20 la case registered bangke lasi dake toke SI nilut Paul Dole
will investigate the case pusi dake ke tok lo asi lahelo alam mangke asi muban dilikar jolam lo asi rad phanil tum da chining tu jeli tum as al phandanga charia munit phansi case nang pp pulote ilitum ka dogoi phanta nang ki piat teng lo e mithang along le phelang along litum kin nam dun pu kin nam dun ta kuti kuti po asi laswa tangka kana hok poson sidang li alang tu man kang sai ma laswa lam mang lo ta a family do la solam ni li poli sitame non na bangke theklong ke lake a hok alam lo je contractor ang tan atum phanke akam pipo abil pipe pinian da ko mane bangke a interest pen gram dam dolo mane ke mane bang along le phelang che yor kam claim tum dolo sab pinian ta ningri jolo cm ke hai gram roha ke hai nangli laso bang kamatha parsik pontha serious entha lapen laso bangke importance piglo urgent piglo huma thapen alang li tum phanda nangli matha pontha pusi nangli phanda nili ke pil kang tum lake ahok peralam lo kaddu gate chinilo office hello nang tum damoy along tin office ta contractor avi mane aling the purial se ke latum si engineer si a file ponang po dake file ke process bill puka velu pininang tum langoy festival huta bill ave bihu puta bill ave lo asi tin occasion ningan gimi puta ave lo Christmas hut puta avelo asi tin occasion ta bill avelo asi la puson bangke ilitum akai reng relo laki ta tangka maha ke nangki lile gali non si api ong si nangki leke ong lo asi mo pen nan dilin yelo ke lang bang sang tha polam